bir zamanda, bir zamanda Kısa böyle şaşmalay Bir zamanda, bir zamanda Söz için herkes yılay Өйткені сізлерден бера берлікте ве бүгін керчектен де бұл сөзлерден қорқмайым земаневи заманымыздың қараманлары халқымыз ғайет севген ешіл ада чалғы тақымының бір қысымы мүмкін айтмаға ұсталары бізлерден бера берлікте қош келдіңіз қош келдіңіз Линур Б. Ибрагимов Сейтмер аға Ибрагимов ве Осман Абибулаев Белки сейржилер білмейдірлер, ама біз баз бір шейлерін ачықлайық. Демек, Линур Бей ве Сүтмер аға, олар екі доғымыш аға қардаш оласыз, е? Боқылыңға. Аға. Разрешает, бір ариф. Адилев бе Ибраимов. Осман ағаныма көре достыңыздың оғылы. Энвер гитаристымыз. Энвер ағамыздың оғылы, е. Біз тойда едік, бұл бала долғанды. Аға, той чалайды. Ашыны бер-абер чаламыз. Демек, Ешіляда тешкіл олынғанда, Осман да йоқ еді дүниеді. Йоқ. Йоқ еді. Ну да. Қажыншы сені еді бұл? Ну, проекті бар еді. 96-ші сені. Ешіляда мейданға келді. Йоқ, Ешіляда. Осман долғылды, 96-ші сені. Ешіляда біз әтіп қысмет Олды вақытта 93 сенеде башалық чалма. Сон бір заманда яқшыға берештік, о, сізді Энвер көт, оғын олды. Энверінде үш қызы бар, енді мұтлақ оғылан істейді. Вақытта шындікі дайын еқ еді, телефон өзе-мөзе, анды кім доғыла жа. Қуанды қепіміз. Вестімер аға, Ешіляда топланғанда Линур бей еқ еді сізіне, не? Линурым біз... Ешіляда, вообще-то, где-то 80, қачынжы 80, 8-інжі 80, университемешіла сабырын, икрем. Йо, сен ұшынды башқалар, да? Ешіляда группа, той группасын үшін, лавкіте үшінді. Ленур Чалайды Қарасу деген ансамбль бізде, анда Чалайды біздер Ешіляда группасында Чалайды. Ну, біздерің бік бегені еді, яваш-яваш, әр уақыт. Патқылатта бұлардың жүре едім, аккордеонда. Ана футболистлерін сатып алалар да. Ана сатып алдыңыз. Уақыты біз өзбек ақшыдан оны 1 миллионға сатып алдық өзіміз. Шаға ой, шаға емес өзбек ақшылары. Қарасу ансамблі қазанды, яда сіз, яда же қазанды. Оларға бері Қарасу қазанды. Мен қазандым. Сон оны бізге тартып алдық бізге. Ондан берлі қатшылды бер-абер чаламыз. Ве доғырысын айтсақ, мұна ансамбльлар, тақымлар бізде пек чоқ, ама мүмкін айтма, мұна Ешіляда ең стабил ансамбльден бірлері, бір кімсе бір яна кетмей, енді Линуры сатып алған соңыра, башқа бір кімсені сатып алмаға да істемедіңіз. Йоқ. Не үшін? Не үшін дегенде, біздің группаның чоқ адам дей бұл команда КВН дей, Ешіляда. Шақаны ағынаған адам бұл. Чоқ адам шақан ағынамай, шақанды білмей ақ. Малинур бек шақан ағынаған адам, шақ ажы,
талантливый музыкант. Еркезмус. Олештерна, оле бір-бірімізге алышып, бір-біріміздің бегеніп, селіп қалдық. Оғадар анау доғымышлар наз бір-бірін себе. Доғымышлар ішінде оле олмай. Но біз ансамбльде оле олды бір-бірімізді оғадар доғымышлар дайын олдық. 30 жыл кешкен үшін. Кімерде оле ола, біз бера-берлікте тойларда рас келеміш. Ве той сайтлері сіз кімерде дала біршілер анда шақа тарзда әлбетте біршілер япас. Сон той сайбы қорқып менден сұрай, бұлар шымды бір-біріні ұрып ойлыңыздер. Той бозылмаз, мен айтам, йо-йо, бұлар өле севелер бір-бірлеріні. Ве сорамаға істейм, енді бөле насыл, фельсефизия деже меселер. Мұна чоқ иллар девамында тойлар чаласыз. Шымды әлбетте әркез айта тойлар денішті, бірс айта ярамай олды, чоқсы ұнутыла. Мұна сізің енді ескі ұсталарының бақшы насыл бұл меселеге? Керчектен де өле пек демішті. Адетлер бұзылды совсем. Совсем мұ? Полностью, адетлер. Эвел Крым татар тойы наз еді. Сабадан башлана еді. Сен шашмалай ма? Сабадан той башлана? Ну, сабадан деп, как? Ноғайлар ақында айтады. Абетте башлана. Бұлар абетте. Уледе. Құран қатымнан шықып, отыра еділер, қартылар кесіленіп, ашап, ішіп, ойна еділер. Чалғыжылар чала еділер. Сон ақшам молодежный той. Адетнен кече еді. Ну, ұсталар әлбет севеділер, чоқ вақыт бар ақчы қазанмаға. Уледен башлап, сабаға айды. Қазан айдық, яғыш қазан айдық. Шыншық. Шынды ярамай. Шыншық. Кестілер, орталықын қоздылар. Ненен бағылы бұ, насыл түшінесі? Ну, оны енді айтмай жам, ну, адамлар өзі ағынайдыр, наверно. Білмейм. Бақан сон ағынарлар. Ненен бағылы? Банкі меселес. Дегенде банкі жоқ еді? Жоқ еді. Банка демек не демек? Адамлар, чоқ адам білмей, ярамай. Айт сен, ағынат. Демек, мен ағынатайым, түшкен паралар, шынды зиядеже той сайплеріне қала. Джиялар, е. Білесім, мұна бұл әр милетін бір традиция делер. Адет. Адет. Адетлері ола. О адетлерден вазгечме олмай. Чүнкі адеттен вазгечсен, милетте ғайып ола, о да йоқ олып кете. Біздің адетлеріміз олайды, чалғычыларға түшкен пара бізлерге қалайды. Құны қатар түштет түшсін, аз түшем, чоқ түшем бізге. Мұз соңы вақытлер оле олды, башланды фықареден де кел, ин байлардан. Байлар әр вақыты қайдан ақшын тапма, әр вақыты ақылары чалыш. Ана оларының ақылары тапты, бұл параларын чалышыларға бұғадар берсек, а бұл параны өзімізге қалдырса. Ана бірінші бұл банкі дегенше шықты бай адамларды. Сон, әбет, оларға көре башқа фықарелер деді, бұна бөле, ну фықаре, баға көре маңыны кімі бұдар ақчы апыштыра жа. И фықарелерді де, чо папайдзу, де түште, оле чаламыз. Байлады адамларда, олар біле, што кележек, чо көле, зах магазин, анау, мұна... Байға бай келе. Ана олардан башлады үште бұл. Бөле адет. Енді, қай, адетін боздыңыз бұл ақчы себепті. Ну, башқа... Башқа неден де бозман. Әвелде той башлағанда, бірін жалар нас шалайды, бір назы алайды. Тақсым пешрау. Тақсым пешрау. Ондан сон салғыр бойы. Тойын қайырлайдылері. Әр вақты, мұна мен 15 жасынан той чалып келем, мұна бұл аван чалдым, сой соп, палатқа ішінде оған ойырды адамлар сой сопы шықарып, Қайрылған ақшытоке берейділер. Чоқ олмаса, бірсі үш күміш берер совет күметінен, бірсі бір күміш, той сабы сәйбет шықарып, я беш күміш берер, я он күміш уақыты өлеп арайды. Шынды, сон, ялы қойын олайды, ялы байлайдылер, чалыжыларға аласы бар еді оншал. Шынды, ақшыны традицияны боздылар, озынағын.
енді хотя бы мына бо олған елерін бозмаса. Ну чоқсы да көмерсі той қайралсақ, біле тікенін ташылап. Сыраны білген адамлар бар. Яулықында байламайды. Бізге яулық керек ме? Ну о, ділберде авасы бар. Не, бір ярашы қиын. Ярашы, он чалалар бізге о моментте яулық байлайлар. О шиінден не базгештілер. Но ақшын олар біле специально яқшы ділбер коробка ашықын кетіреді. Банчиклер байла. Көмерді бір ділбер етіп. А о традициямызын яулық байлама қолымызға. Тойын қайырлаған соң, я біз сізге договор еттік де, біз сізге бердік деп о қадар ақшы дей. Сізге дағы керек бермейді. Бізге керек ме, мен саған жебімден берейін де, сен ташла ділбер на камералар шығара, балар. О, ова деді говорю. Ну чоқ адам оны білмейді. Үшін керек өле, мына бізлер енді бояшқа келген чалыжылар чоқ көріп келді. Чоқ тойларда көрем мына көмерсі, мына нелерге айтажам, ведущийлерге. Ялы қойыны көмерді ойнайлар. Ялы қойыны олар керек айтма, наз ойнамақ керек. Яваш музыка яваш шала. Медленным темпе, так сказать. Сон, когда он достает, она ялуқын алған сон, тез шала. А бізде оле, йоқ, Ялуқ ақшыға толған жоқ шала. Ол янда кегенде, ялуқа кегенде, тоқтай музыка, яваш. Анау адам боле, осын көрсе. А боле, кім? Детский сад. Анау ой, о ғайып олды оле адет. О ялуқ авасы, дүлбер, о вақты дүлбер бір авалар еді традицион. Анау үшін ағынатмақ керек. О наз ойнала жағы боле. Сонда бірден емінамен, чоқ Ветан Седасы деген радиое, чоқ дүлгейім оны. Бик аранжировкалы яқшы авалар чықты бізді, бик яқшы дүлбер авалар. Ну, бағам көрем, әвелде оле түркілер бар еді. Севгі үшін, бір қырым үшін, Ветан үшін, башқа нелер, тематикадан. Шынды, нас тұр, яңы түркі ештімесе, яңы түркілер шықын. Епсі, ішінде той бар. Келін той, нас түркіміздің татар, яңы түркі ештімесен, той үшін, той үшін, той үшін. Қайда біздің әйелікі түркі? Тойларда ерламақ үшін. Специально өле адамлар, өзі өле авалар той үшін шығара, шоқ о адам тойға шағырсыңлар, о тойда ерлады жақ, қазаны жақ. О мен фікірім. Сіте кені әрші келіп, келіп айланып параға. Параға түші. Үшін мына кім ерла, ержыларға істейін. Өле дірлбер тематикалар бар. Ана орыс айтқаннан во все времена про любовь песни. Даже мына любовь біздің әйел түркілерінің севгі. Севгі ақында түркілері. Севгі ақында ағыр яшайыш үшін нас нелер. Порт Артурын ал, оле түркілер. Шомпул ал, қиын яшайышлар. Ашында той, бұтын нас түркін алсаң той үшін. Не себептен мен ақылма келе. О той үшін ерласа, значит, бұ адам тойға шағыра жақлар, о қазан Оле бір фікір екен. Той, ашап, ішіп той. Ну, бүгін бізде... Еле бақсан. Шынды біз, шыты, той ақында дегіл, мен білем, башқа бір мезуда ер олажақ. Гүзел бір ер, ескі ерларымыздан. Не, ескі. Ама Сейтумер аға айтты, мен бірінші кере оны ештем шынды. Йо, он ішті, шақай айтып айты ол. Мен шақай айтамыз біздің, мына коронавирус біздің стол түбіне, о, шақай еті мен. Епсі біз... О, тұрқын о, бағалығындан біле о. Я помню еще. Йо, біледір, о айтты, Ешіляда да біз оны чалмады. Йо, мен оны не себептен айтам. Мен дейм, Ленур дейм, мен бұл тұрқын істейм шында, ерлама. Мен дейм, я бұл тұрқын біз 30 ел берді составта чаламыз, сен бір вақты ерламадың. Ашында ярым составтан келдік, бұл тұрқын қайдан, яқшы тұрқы деді. Ну, туркының ярамай туркісі олмай. Бекімі заман тақымын беген. Ескендер аға рәметті, оле аталар сөзінде, чоқ шелер айтайды. Тунин өлген олсам, бүгін ештімез едім бұл ерлаған.
Учил мана. Боторкон, якша анау коронавирусын ойлып күтмедім де, мана шты ешті жемлі болды. Ешті, қана, чпиім, е, ерінің ады. Чпиім, е. Чпиім. Той сөзлері йоқ қайпа бұ түркіде. Стымер аға, йоқ мұ? Той сөзі йоқ түркіде. Йо, той сөзі йоқ. Туғаным йоқтыр чипейім. Осы башыма тойлары яптым. Туғаным йоқтыр чипейім. Чипейім, чипейім, кел көзіңі опейім. Ойнайық та күлейік, бұрада сефа сүрейік. Көзіңнен опейім, чипейім да чипейім, кел көзіңі опейім. Ойнайық да күлейік, бұрада сефа сүрейік. Ойнайық да күлейік, бұрада сефа сүрейік. Ана бөлі түркейді ведан, чипейім, чипейім, кел көзің опейім. Ойнайық, күлейік, бұрада сефа сүрейік. Сон қорды, янш қайттым анау тойлар үшін. Той сөзі бар. Көрдің, ана той сөзі. Шыпче аққында, ерда біле той сөзі бар. Да, ана көрдің. Соған деді, шыпче деді, тойға келіп шықты. Тойға келіп шықты. Осман сорамас дейім, бұ әфенділер бір яқшы шиге өгіретелер мұ сені? Әбер. Осман, ұна бекім ансамбілде бардыр, саңа ең яқын инсан. Бабаңдан ғайры. Бабаңдан ғайры. Бағышлаңыз, мен русша айта дем. Бағышлаймыз. Конечно, все очень близкие люди. Это как моя вторая семья. Потому что я с детства вырос. Я с самых ранних лет слышал занятия, репетиции. Мне еще было 5-6 лет. Они занимались у нас дома. Поэтому с детства я вырос в этой атмосфере. Я слышал это все. И эти люди мне все как родные. Я кем да, я тенджа. Все. Одинаковые. Я у нас, енді, Осман, насыл айтайым? Осман, что яш несілінің темсілі сізде бер-абер. Осман, у нас сен насыл түшінесің? У нас Итмираға, Ленур Бей, айтқан шилер. Беркішімді өле заман, біраз шилер, енді, деніше джек, беркі деніштірмей керек. Насыл түшінесің?
Что деньги? Ну, мы на адетлер бойынжашты. Тойлар біраз деньги эрте бите. Учеше дегіл, біршеше кетірелер шынды. Сон, да, біршелер. Мне кажется, в первую очередь нужно начать с самого себя и задумываться о том, что ты делаешь. Неважно, ты музыкант или ты гость на свадьбе. В первую очередь надо начать с себя, потому что со стороны все видно, легко сказать, что кто-то что-то делает не так. Это всегда заметно, чужие ошибки, а своего люди не видят. Поэтому я думаю, что нужно начинать с себя. Я с мирога, Ленур, на... Османдансыз бір шелерге өгренесіз мұ? Ол сіздендегі сіз ондан. Бәмет, дүнияда әр вақты әпсі бір-бірінден біршік көреде өгрене. Ин... Яшайыш ұ, оқыш, өмір бойы оқыш, елі бақсан. Ондан біз өгренеміз... Бек оптимист бала. Боле... Кумер адам қасиетіте не олар екен, назы олар екен, о, қарпын, қаси оптимист. Оге. Оге, перу. О, мұна мен фікірім оле, бұл бала бізге кемен олса, біздің компания, енді бекім, ну, башқа неде олар еді. Бұл бала кеген сұн, бізде... Қайырдан екінші өмір башын. Өмірді. Мен енді күтежек еді пенсия. Сон бұл кеген сон бұрда қалдым. Коронавирус қасталынан сон сон күтерім деп. Өледі, бұл бала бізге чоқ ярдым еті. Яңын ефес. Яңын ефес берілді. Сіз білесіз, шындықы тойлар, әвелкі тойларда ендігіл. Шындық тойларда оперативно все должно работать. Задержка олмайжақ. А біздің тойларда бірінсі телефон кетіріп тұқа. Оның қолында бір телефон мұнда тұқан, бір қолында, потому что біздің башқала, білмейм, бір передачада әпсін айтып болмамыз. Біздің яшылар енді чоқса ағынай татарша керек сымарлаған. Ну, чоқса келет тойда, қайда олмайжақ түркілер телефондан тап шығара, о белді ішінді о алан қояжақты әпсі васадық выпадықтың. Ну, оле бір ошаметлі ава, ну... Керек. Керек. Олмаса, оле олмасақ, біздің ярын тойға чағырмазылар. Үшін, бек оперативный, олман олса, бізде оперативный ек енді. Бірсар... Бірсарымдан... Үшін, бұғар, бірс олманда бұл компьютер янды отырды. Шынды, шақада барымында, ну, кәже шутки, дуэ бар. Шынды ұсталар ұсталықтінен ғайры, да, біраз программист компьютерші қолмайды. То есть бізде... Ө, главный шучек. Главный. Оле олды бізді и, так сказать, русайт қандайын, и багаж старинный мы, и молодой, вот то, что он умеет, нам уже не дано, не то, что не дано, мы уже, русайт қандайын, у нас нет, вот то есть, ну, возраст уже не позволит. Або яж. Он успевает одной рукой туда сунуть. Здесь на скрипке что-то заказали, надо сыграть. В общем, меня этажем, наш состав, наоборот, приукрасился и стал более интересным с приходом вот его. Эр заман, заманлары бар. Бізін чоқ вақыт бізін компаниямызда кеманы олман үшін бізге нетейділер. Претензий предъявили. Кеманеджи мына олған сұн, уже ода Алла салын берсін, оправдывает наше доверие, так к нему. И он шықар тойларды адамларын шенгеде. И біздің состав кемане олған сұн, и оледе яш ішімізді олған сұн, башқа түрлі. Башқа, башқа жылы. Бұл мені племянегім. Ебет, әпсі бір составқа біз... Топлансамыз? Олмай, просто... Кеманеджи бізде ең еді, мұна кеманеджи олы удачын, так сказать, вступил в наши ряды. Мұна инверчик бұны ұлы. Оғын мұна бек яшы составы бар. Мұна бұ балан қар бабасынан мен бабам облыс полкомда Самарканда чалышайды. Сіз не апасы мұнда айсы? Ана, көресі, оғадар яқшы балылар епсі. Мұна мой коллега, Алим, да, машалла такой,
Я Бахан Курим, талантливый музыкант. Так что... Яшларга машала. Эпсы мына бегенен чалғанлары. Вербите, пек яхшы мына сіздің яныңызда, Осман, чүнки учок шелеріні сізден огірне біз айтамыз, ерлар ұмытыла, чалынма, йокола. Ве менің же пек жүзден мына бұлі әсілі башылы ұсталар янында яшын әсіл олып келмекте. Үште олар сақлы жақ кележекте. Эбет. Сіз айт кешкен ұмытылған. Эбет моментлерде оле ола айтамыз мында бұлі керек чалынма, бұлі чалынма. Керек вақытте мүлкін олса айтамыз. Чоқ шелерін ұзын біле, насиетме. Ну, біздің мелет, егер сақлансын десең, тілін жоймамақ керек. И мына бұл біздің музыкамызын. Чүнке біздің музыка, біздің құтарды, Өзбекстанда біз оғанда, не радиомыз бар еді, мына бұл... Тойлар сохранили культуру нашу, да? Тойларда радиолар ёк еді, уақыты шындық телефонлар ёк еді, мына аванчан келеді, бақсар айқай тармасы деді, бөле ала деді, епсі, біздің темел татар аваларынан біз ёк олмадық Өзбекистанда. О, біздің авалар, біздің культура, біздің тарихымыз. Е, мына бөле кулақта тұтты. Ашынды қайыбдан олажа олмайжа қалалар. Мұна мен бізің яшыларға істейм, айтма. Істейсім өле авалар, мұна бар ана бір ерге бір кафеге түші, сыманда сымарла. Тойға кеген соң, тойда керек мұтлақ көрсетме, істемесең де, озын аван сымарла. В общем, получился крымско-татарская свадьба. Крым-татар той деп корынсын. А то, например, Узбекистанда узбек той кеште, білесе, ананда узбек той күтеді. Музыкадан ағнайсың узбек той. Рус той олса, музыкадан ағнайсың, рус той ағады. А біздің той олса, чоқ адам ағнамаз, бұл назавалар смарлайлар. До испанский де, кавказский. Грузин, на первом месте сейчас. Ты что? Четен айталар, во нас той, чечен стоим, дагестан стоим, кумерса. Кумер той гатушемус узбек авалар. Ана он чын, біздің яшыларға мен істейм айтма, тойға келесі. Список составте, ана болады. Кумер ведущийлер даже список аса, седжелил, біздің калмынкада, нас татар аваларын шын болады. Ана келесі тойға керек озымыздың аваларын. Істемесім, сымарлама, четтен о ештілсін бұтқаттатын тойы күткенде. Сау оңыз, мен сұрыжақ едім бұл меселені, ама сіз өзіңіз жевап бердіңіз. Ве, іште, бөле, менің же тек фельсефи меселелерге біз тоқындық бүгін, чоқ бөле жидді меселелер көтерілді. Сіздің пікірлеріңіз пек емелі, әлбетте бұл сада. Ве, енді соңына етіп келмекте сөйбетіңіз білем, енді сіз айтқан Қырым-татар темел бір ері олажақ. Яйыңыздың соңында, не үшін бұл ерін Лемір бей олажақ? Не үшін оны сечтіңіз? Ақылыма келді бұл түркі. Бұл түркінің Әлмағамыз рамет олсын жанына яқшы елайын. Мен ұтыр күні, бегенем ұтыр күні бізде. Мен біле ұтыр күйі. Мұна Османды анда кеманеде сола жалажақ. Мұн бөле іште. Іште біз салықташа жақын сіздеріңіз, ай достлар. Ве соңында мейханенің шешелері. Добры ма? Ленур бей, заман чалғы тақымы, Ешіл аданың бір парчасы. Мақсус сіздер үшін бұйырыңыз. Thank you.
Беханина, Шишера. Bostancı ver bir bostaya ay bostancı Söyleyin doktor.